Hej, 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 witam was bardzo serdecznie, moi drodzy, w grze, którą nie przechwytuje mi OBS, a powinien. Czekajcie, czy coś się tutaj złego stanęło? A nie, jednak wszystko jest ok. To był tylko chwilowy, tak zwany umfal. No to ja jestem Niklaus, to jest The Calling, ostatnio była łatka, 2,2 giga ważyła. Ja jestem bardzo ciekaw, co ona zmieniła, także no teraz sobie właśnie zobaczymy. Także jakby ktoś chciał kupić, moi drodzy, The Calling, to zapraszam na G2A, tam super tanio. Z kodem Niklaus jeszcze taniej. Także wiecie, kod Niklaus... Jaki kod Niklaus? Co ja gadam? Kod Pieron, P-I-R-O-N-Y. Taki jest kod na G2A. Żaden Niklaus. Jezus, co ja dupca za głupoty, moi drodzy. To się w pałce nie mieści. Dobra. Jest więcej tych funcjów do zbierania teraz zauważalnie i coś się zmieniło w oprawie graficznej. Jest tak jakby ładniej, działa tak jakby trochę gorzej. A może to tylko mi? Nie wiem. No dobra, gramy Free for Alla. Zobaczymy, czy nam się tu uda cokolwiek zrobić. Nie zginąć od razu. Nagrywam w 60 fps, spodobało mi się. Wszystko jest takie, kurde, fajnie, płynne, eleganckie. Mamy do zebrania taką skrzynkę, taki loot, taki drop w zasadzie, za 185 z karabinem. Ciężko to będzie zrobić. Chyba zresetowało mi perki i nie mam teraz tego perka, który dawał szybszą regenerację staminy. Trzeba sobie jakoś poradzić bez tego. Dobra, tu baniok. 5, to jest malutko. Teraz zbieramy na szybkości. Także łatki wychodzą, gra się rozwija. To nadal jest oczywiście alfa, early access i w ogóle, także no... Wiecie, chociaż wolę ostatnio pograć w to jak w H1, bo H1 mnie nerwuje. Do H1 miał wyjść nowy tryb Ignition i jakoś jest cisza. Nie wiem. Kiedy się go wreszcie doczekamy. Albo nie doczekamy. A miło by było pograć, bo H1 wiecie, jednak tam w sercu mym pozytywne emocje a propos tej gry się narodziły. Nadal gdzieś tam są, nie powiem. Ale wiecie, wszystko ma swoje oczywiście granice, nie? Gra się praktycznie od dłuższego czasu nie zmienia pod żadnym względem. Także ja też no nie mogę się zmuszać. Będą nowe tryby, będą zmiany, będziemy grali. Ktoś mi się wydaje jest. Przeczucie graniczące z pewnością. Był. Jak to mówią, ktoś się nie bał i gaz wypuścił. To jest takie nowe przysłowie. Śląskie. Śląski Ausdruck. Ktoś się nie bał, a gaz wypuścił. Tak by to było. Kurde! Stabdbnął mnie knajfem. O ty pipo. Idź. Ty falusie. Dobra. Ja już idę. Panie. Idź pan. Panie. Ja tak nie mogę tutaj. Na oczach YouTube'a. Nie. Jednak mogłem. Dobra, to była taka delikatna, moi drodzy, wyłącznie rozgrzeweczka. Także teraz pokażę wam, co się zmieniło w menu, że tak powiem, jak to mówią zawodowcy. Rank too low for reward. Tu jest jakaś ranga w ogóle? Chyba coś... tu sobie teraz zbieramy punkty. Macie taki tryb, jak Trials. I to się po prostu kupuje za punkty, które zbieramy. Takie te. Jak to się tam nazywa, nie wiem w sumie. No a my sobie spróbujmy jeszcze, no się zmienił wygląd tego ekranu ładowania. Spróbujmy sobie jeszcze jednego
Free for all zagrać. Mam nadzieję, że tu szybko nas załaduje. No, aha, i pojawiła się opcja prywatnych serwerów. Także to jest tym bardziej ciekawe. W to, jak już mówiłem, jak wiadomo w zasadzie, w to się przyjemnie gra z kimś, no. I jak mamy jakiegoś partnera, w dwójkę się komunikujemy, wiecie. No w grze nie ma jeszcze komunikatora. Miejmy nadzieję, że w końcu się pojawi. No. Moje perki to jest 50% szybsza regeneracja staminy. Tutaj zmniejszanie krwawienia i wszystkich tych efektów zadanych przez broń o 50% i że zaczynamy z plecakiem, że nie musimy zbierać plecaka. Co tu możemy kolor skóry zmienić? Możemy być tacy ciemni, możemy być jaśni. Ja wolę być jasny jakoś tak. Kurde, Niklaus, ty jesteś rasista. Normalnie Niklaus biały, Europejczyk, katolik. To jest idealny, moi drodzy, idealny rasista, taki wymarzony przez wszystkie te fundacje lewackie typu... nie powiem, kurde, już miałem powiedzieć, ale się powstrzymie. Dobra. Będziemy w boju, może się tym razem uda, a jak się nie uda, to przynajmniej mam obowiązek, ten prawda taki YouTube'owy obowiązek, czuję, dobrze jest spełniony. Pokazałem wam, jakie zmiany są w grze i w ogóle. Także no. Czuję dobrze. Dobra, wyparzyli my. Tu chyba jesteśmy niedaleko wejścia do kanałów. Czy mi się dobrze pamięta? Prawdopodobnie. Tak. To od razu tutaj wparzamy. Może coś fajnego będzie. Nogi są. Także profesjonalna gra. To jest najważniejszy wyznacznik zawsze, moi drodzy, pamiętajcie. Możemy sprzedawać na funce, ale ja nie mam co sprzedawać. Także to jest... Dajmy się pokój. Z tym, póki co. Sorry, pylica. Ej, ale tam to było jakieś inne, nie? Dobra, no nieważne. No nic się nie udało znaleźć, po polsku mówiąc. To może... Kurwa. Tam już łazi gościu z bronią. Ej, ja mu zrobię tak. Nie wiem, czy to było do końca mądre. Nie wiem, czy ten gaz go tam w ogóle nawet doścignie. Ale może. Byle mnie nie doścignął, nie? Dobra, my potrzebujemy broni, moi drodzy, na gwałt. Znaczy no... Nie do gwałtu, tylko na gwałt. To nie jest broń, w sensie stricte, ale dobra. Ktoś tam kojfnął. To jest, moi drodzy, oznaczacz. 50 funtów, no nie mamy tyle. Dobra, tam sobie zaraz otworzymy. Dobra, jolo. Olololololo. Tasak, o. Tasak jest spoko. To jest fajna broń. O, zespawniło. Spoko damage, efekt krwawienia. Nie ma źle. Dobra, i ja bym troszkę tutaj, jak to się mówi, przeszedł do podziemia. W tym sensie, że nie wychylałbym się, tak żeby może nawet coś tutaj ugrać. W każdym razie coś przeżyć. Trochę dłużej, nie kipnąć od razu, bo to głupio. Dobra. My tu jesteśmy już przy tej bazie. Znaczy przy bazie, przy środku mapy. W ogóle fajnie by było wezwać sobie drop. Tylko że na drop trzeba mieć bardzo dużo punktów. 180 bodaj. Tam ktoś łazi. Zależy, jaką będzie miał broń. Czy on idzie za mną? Ja mam tasak w sumie, to się tak afes nie boję. To jest niezła broń. O! Tu są funce. Sobie weźmiemy. Trzeba mieć na to wcelowane.
Okej. Tam na skrzyneczkę zaraz powinno być. Czy ja tutaj nie byłem czasem? Albo tu byłem, albo byłem w bardzo podobnej miejscówce. Złam powiem... No ciężko stwierdzić. Mogło być to. Mogło nie być. Dobra, tam już ktoś sobie coś zrzucił. Oba domy co w jaskinie. Explosives. No nie mamy, ale... A otwórzmy. A nóż widelczyk. O! Bardzo fajna dzida. Javelin to w sumie... Co? Oszczep. Tak? Dobrze gadam? Javelin oszczep, bo dzida to spear. Spear. Po niemiecku Speer. Tak, to Javelin to oszczep. No, oszczep szczególnie, że ta amerykańska broń, wiecie jaka. Taka ta długa. O kurde bele, o kurde bele. Ty giździe. Jakby go tak, od pleców, A kurde. Ty spryciarzu, ty. Dobra. Dobra. Mam mniejsze te obrażenia. Może go porobię. Moi drodzy, trzymajcie kciuki ostro. Spróbujemy go porobić. On wpadł w jakiś szał bojowy. A, kurde, chciałbyś. Ja w zasadzie mam większy damage tutaj w tasaku, jak on. Tylko, że on ma... Coś sobie wziął, przez co ma więcej HP. No i moi drodzy, tak to wygląda. Tak wygląda zabawa. Tak to wygląda, jak się bawi w pojedynkę generalnie. Tak wygląda, moi drodzy, zabawa w The Chuling. Chuling to jest nazwa, której ja stosuję fachowa. Jak się bawi w pojedynkę. No moi drodzy, ale gra się rozwija, wychodzą łatki, także jest dobrze. Także moi drodzy, w sumie o tym, co się zmieniło, można sobie poczytać. Zawsze tutaj wyskakuje nam takie zmiany najnowsze i też odnośnik do strony. Także no, gdzie ja mam tu przycisk magiczny. Także zawsze można sobie poczytać. Jest nowy tryb. Jeszcze raz sobie przypomnę, trial. Mamy też serwery prywatne. Mamy practice. Aha, dodali też mecz taki z botami, taki jakby ćwiczebny, no. No i to by było na tyle, moi drodzy. Cóż, to zostawcie łapkę w górę chociaż za to, że pokazałem zmiany, jakie się pojawiły. O, performancja wyszła średnia, no. Ale cóż, to by było ode mnie na tyle. I widzimy się może w następnych, bardziej szczęśliwych rozgrywkach. Pa, pa.